Pali ena mugulu la Asilamu amene ali mumbuli kwambiri makamaka ikakhala nkhani yokhudza dziko la Irani ndi anthu ake. Dziko la Irani ndi dziko limene limatchedwa kuti Shia Republic of Iran. Kusonyeza kuti iwo adadzipanga recognize kuti ndi anthu amene akutsatira chikhulupiriro cha Shia. Ndipo palibe dziko lililonse pa dziko lapansi pano limene lidavomereza kuti constitution yawo ikhale ya Shia kupatulapo Iran. Ndipo tikaliona dziko limeneli tiliona kuti chishia chimene chamanga Irani ndi chishia cha Ithna Ashariya. Tikamati Ithna Ashariya ndi marawafidha, anthu amene Zaid adawatcha kuti ndi marawafidha. Ndipo iwowa amatsatira allegedly akuti maimamu, yani kutsatira Ali, kutsatira Al-Hasan wal-Husayn ndi mwana wa Al-Husayn, zidzukulu za Al-Husayn ndi kumapita huko. Allegedly amatero. Koma zoona zenizeni ndi zonena kuti ku Irani anthu amene ali asunna ndi ochepetsetsa kwambiri, komanso amakhala maboda pachifukwa chonena kuti adathawa nkhanza zimene amachitiridwa ndi anthu amene ali mashiawa, fa amachitidwa nkhanza. Ndiye pachifukwa chimenecho iwo adathawira maboda a dziko la Irani ndipo ali madera okwanira 4. Kuchoka mmenepa tikuyeneka kuti tizindikire zoti kodi tikamati Ithna Ashariya tikutanthauzanji. Ithna Ashariya kapena Imamiya ndi anthu awo amene amakhulupirira kuti Qur'ani idasinthidwa. Qur'ani imene tili nayo panopa si imene idavumbulutsidwa kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. In fact imeneka kuti ikhale 3 times imene tili nayo panopa, ikuyeneka kuti ikhale 3 times chifukwa maayati amene adavumbulutsidwa kwa mtumiki wa Allah adalipo 17,000, koma panopa tili maayati almost 6,000 chakuti. Kusonyeza kuti maswahaba radhiyallahu anhum adapungula mmenemo maayati pa zifukwa zawo zimene iwo amazinenazo. Komanso ndi anthu amene pambuyo poti akukhulupirira zoti Qur'ani inasinthidwa akhonza kumakana mutati muafuse, koma ifeyo timatenga zimene zili m'mabuku mwawo. Zimene zili m'mabuku mwawo ndi zimene zimafotokoza, fuka kukana ako imakhala tukuya, kubisa chikhulupiriro chawo kuti anthu musatani musawazindikire. Amanena kuti maswahaba kupatulako ochepetsetsa adapanga kufuru pambuyo pa kumwalira kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba amene amanena kuti kupatulapo ndi Salman al-Farisi, Al-Miqdad ibn al-Aswad, komanso Abu Dharri, Ali, Fatima, Al-Hasan wal-Husayn, ijeni anake awiri akazi amene ali Fatima, amene anake a Fatima amene anabereka Ali ndi Fatima, amene ali Zainabul Kubra wa Zainabu as-Sughra amene ali Ummu Kulthum. Ndiye kuti kupatula pamenepo maswahaba ena onsewo kwa iwo ni makufar. Ngani yake amanena kuti adagwirizana zoti amupondereze Ali kutenga utsogoleri pamene mtumiki ku Ghadir Khum adatsindika kuti Ali ndamusankha kukhala ndani mtsogoleri pambuyo panga. So akunati maswahaba zimene sadavomereze ndipo adalolera kuti Ali aponderezedwe, ndi Abubakar amatsogolera mopondereza kwa zaka 2, adabwera Umar kwa zaka 10 kutsogolera mopondereza, anabwera Uthman kwa zaka 13 kutsogolera mopondereza, zaka 25 izizi akuti Ali adali akuponderezedwa ndipo yadangotsogolera zaka 5 zokha basi. Choncho amawakana maswahaba onse kuti adali Asilamu. Makamakanso amafika pomanena kuti Aisha radhiyallahu anha adali wachiwerewere, komanso Abubakar adali wonama, Aisha yonso amamunena kuti adali wonama. Ndipo amanena pa shahada yawo kuti munthu ukhale mmodzi mwa Ithna Ashariya, pa shahada yawo amanena kuti wa ashhadu anna Abubakarin wa Umara wa Uthmana wa Hafsata wa Aishata fi nnari, anthu amene ali kumoto. Ndipo mmizikiti mwawo mashia awo ku Iraniko amapanga laani awawa kumatumiza kuti matemberero kwa anthu olungamawa mopanda kuopa kwina kulikonse. Mizikiti imene amapanga publicly, yani matakhala ndithu zisangalalo zapadera-dera zopanga laan Abubakari, Umar mizikiti. So ndi chisilamu chanje chimenechi. Komanso ndi anthu amene amanena kuti dua popanda kudutsira kwa maimamu ndiyo salandiridwa, mpaka na munthu akamapempha apemphe kudzera mwa maimamu, akuti imene ndi tawassul. Ndiye amafika sopo manena kuti Ali adalipo mu nthawi ya Adam, Ali adalipo mu nthawi ya Nuh, Ali adalipo mu nthawi ya Abraham, Ali adalipo mu nthawi ya Musa, mpaka na kufikira nthawi ya Isa Ali adalipo. Kusonyeza kuti Ali adampatsa mphamvu zimene zili zosayeneka kumpatsa.
china ndicho nena kuti anthu amenewa pali ukwati umene amauvomereza kuti muta, amanena kuti muta ikadalipobe, ukwati umene munthu amatha kumukwatira mkazi kukhala naye kwa masiku 3 kapena masiku 4 kapena 5 ndi kumusiyaso basi, umene udalolezedwa mu nthawi ya nkhondo, ndipo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam mu yaum Khaybar adauletsa, ndipo Ali adayankhula zimenezo kuti ndikulumbira mwa Allah ukwati umene wa muta udaletsedwa mu tsiku la Khaybar. Mtumiki adaletsa ukwati umene komanso ndi nyama yachani ya bulu, koma mashia amanena kuti hayi hadithi imene ndi yabodza, ife sitisiya abe yayi. Ndipo amatsindika kunena kuti akazi a anthu amene ali asunna, yani amene sali mashia, akazi yawo ndololedwa kuti wakwatire. Chifukwa chani? Kwa iwo amanena kuti mkazi amene ife tamukwatira anthu asunna, kwa iwo amati ndi akuchita chiwerewere. Choncho banja ilili samalivomera, amatsindika kuti tikhoza kutani, tikhoza kumukwatira mkazi wa yowa. Zimenezo ndi zimene Ithna Ashariya yamanga. Komanso Ithna Ashariya imatsindika, okay? Imatsindika kunena kuti boma la Abu Bakari, boma la Umar ndi boma la Uthman Allah sadalivomereze. Choncho iwo amanena kuti sitimakhulupirira mwa Allah amene adavomereza maboma 3 amenewa. Amanena zimenezo. Ndipo supreme leader wawo yambirira adalemba buku limene adayika mu mfundo zimenezi. Komanso tafsiri yawo mukaiona monga kati tafsiri ya Al-Qummi ndi tafsiri ya nyasi kwa basi. Ndipo ali tafsiri Al-Ayyashi, nyasi zokhazoka zili mmenemo. Ama tukwana maswahaba, ama watandauzira maaya mulaukika ndi zina zotero. Kusonyeza kuti iwowa ndi anthu amene akida yawo ndiyo potoka. Ndipo ndi anthu amene amakhumba kuti alande dziko la Saudi likhale m'manja mwawo, akuti Kaaba ili ndi anthu amene ali anyasi amene akuitsogolera. Masjidun Nabawi kutsogolera ndi anthu anyasi, kunena ndani? Kunena maskola za ku Saudi, komanso maskola za Makka ni Madina. Mpaka anapadafika nthawi yonena kuti iwo adatuma anyamata ena amene amakumba mphanga pansi kuti apite pamanda mtumiki akachotseko maliro achani antumiki. Akunena kuti mtumiki ali mu dziko la nyasi kwa basi. Zona anthu anyasi amene azikayang'anira manda mtumiki. So ndi anthu amene tikayamba kufotokoza za zikhulupiriro zawo muzindikira kuti ndi anthu amene sitikuyeneka kupanga nawo unity. Unity sitimapanga pa zinthu ifote munthu akuswali. Munthu amatha kuswali amene ali kafiri. Munthu amatha kuswali munafiki. Koma ife timayang'ana nkhani ya akida. So akida ya anthu aku Irani amene ali mashia omwe akukhala mkati mwa dziko lifa, masunni akukhala mphepete mwenimweni mwa dziko li. Amene wo tikoza kumafunira zabwino amene ali masunni anzathu, koma awo amene ali mashia ndi anthu anyasi, ndi anthu amene sitikuyeneka kuti titani tiwamvere chisoni kapena ndikumaonetsa sympathy kapena kumaonetsa kuti ife tikukhudzidwa ndi iwowa. Asiyeni makufaru adzimenyana makufaru okaoka. Isiyeni Amerika ka Israeli ka iwowa Irani azitibulana. Chifukwa zimenezo ndiye malipiro a ntchito zawo zimene wakuchita zokhudza kunyoza chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala.